Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, realiza atividade retiru no reflesaun meditasaun kristaun. Sábadu fin semana ne'e iha salaun IEC Balide, Dili, família boot Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, hamutuk ho meditadór sira realiza retiru no reflesaun meditasaun kristaun ho nia tema Hamutuk iha Komunidade, Halo Jornada iha Ita-nia Kalan Nakukun, no subtema Risku Moris iha Komunidade ho Meditasaun Naroman Ida iha Kalan. Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal, Agostinho dos Santos Gonçalves, hatete, meditasaun kristaun ne'e importante tebes ba sarani sira, hodi bele halo relasaun di'ak entre ita ema ho Maromak. Ha'u hanoin ba maluk sira, ha'u hanoin ne'e importante la limar, ha'u hanoin parabéns, obrigadu ba imi, tanba meditasaun kristaun ne'e importante, ita iha silénsiu, ita oinsá ita hanesan sempre halo ita-nia relasaun ho Maromak ne'e importante liu. Ita 20 minutos dadeer, 20 minutos kalan, lokraik, ne'e importante, i agora Romo mai atu orienta, oinsá enkoraja ita, atu ita nafatin hala'o ita-nia meditasaun ne'e ho di'ak. Tanba Maromak ne'e, ne'e importante. Ita 20 minutos dadeer, 20 minutos lokraik, 40 minutos de'it. Maromak fó ita 24 horas. Maibé ita uza 40 minutos, mas susar. Ita às vezes hanoin maka mundu nian. Mas mundu nian ne'e, Maromak kuandu la iha, Espíritu Maromak la iha, ita hanoin susar atu hetan buat sira ne'ebé ita hakarak. Ne'ebé di'ak liu, ita entrega ba Maromak, liuhusi meditasaun kristianu ne'e, Romo sei kontinua fó kbiit, fó hanesan tulun ita, atu ita kontinua. I maluk sira husi Cristal ne'e, hanesan meditadores, ne'ebé ha'u hanoin iha konsellu hitu, munisípiu hitu ne'ebé ita iha ne'e, la'ós ba alunus de'it, maibé ita sei lori ba komunidade. Romo Cyriacus O'Carm sente kontente bainhira mai iha Timor-Leste hodi fahe hela nia esperiénsia kona-ba relasaun entre ema ho Na'i Maromak liuhusi meditasaun kristaun. Berbagi pengalaman berkenaan dengan relasi kita sebagai orang Katolik dengan Tuhan. Saya yakin Tuhan tetap selalu punya tempat dalam hati kita, bahkan di dunia akademik yang mengandalkan otak, tetapi hati tetap tidak bisa kita singkirkan dari kehidupan akademik, tempat di mana kita mencari kebenaran itu. Saya senang boleh bertemu lagi dengan Bapak dan Ibu, dengan kita semua di tempat ini, di kampus ini. Sambil berdoa agar tempat ini menjadi tempat di mana orang memiliki kepandaian otak, tetapi juga kecerdasan hati. Vise Koordenadór Komunidade Meditasaun Kristaun iha Timor-Leste agradese ba Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal nia inisiativa organiza atividade retiru no reflesaun meditasaun kristaun, nune'e bele konvida komunidade meditasaun kristaun iha Timor-Leste. Ha'u hanesan Vise Koordenadór hakarak agradese tebetebes Prezidente Ezekutivu Cristal ninian, Doutór Agostinho dos Santos Gonçalves, fó tempu, fó biban, fó espasu no organiza buat hotu atu bele sai hanesan fatin ida ba membru sira hosi komunidade meditasaun kristaun iha Timor-Leste tomak, liuliu hosi munisípiu hitu, bele halibur malu iha ne'e, lori rona reflesaun ne'ebé Romo Cyriacus fó ba ami loron tomak. Meditasaun kristaun nia hatuur, nia abut ba buat tolu: silénsiu, imobilidade ho simplisidade. Aleinde ne'e, partisipante Domingos Quintão Guterres sente orgullu no agradese tanba bele partisipa iha atividade retiru no reflesaun meditasaun kristaun. Ha'u pesoalmente sente haksolok tebetebes tanba Fundasaun Edukativa Cristal fó oportunidade mai ami hodi halo reflesaun durante loron tomak. Ne'e duni ohin ami iha ami-nia reflesaun ne'e ko'alia kona-ba dalan ne'ebé maka ita presiza hala'o hodi bele hakbesik an liu ba iha Maromak, liuliu dalan meditasaun kristaun nian. Enkuantu iha atividade retiru no reflesaun meditasaun kristaun ne'e, partisipa husi Vise-Reitór Segundu ho nia estrutura, Diretór Sekundáriu Privadu Cristal, Diretór Ensinu Báziku Terseiru Siklu Cristal, Koordenadór Cristal iha munisípiu hitu, profesór no dosente sira.